Kapitan Enteng! Maribirian, gumatangak man iti buguaw. Apay, mangrikop kan? Agap apuraak, marituyang. Nas ka na mapanak iti barangay hall. Itamot laeng nga oras. Apay, anya ti mapaspasamak iti barangay hall. Ay na, no istroyakan ka. Di mo mutlaeng amaw. Lakwan nakpay iti buguaw sa kamapan iti barangay hall. Gumatang kan iti sa balay. Inkay di store ni Marikwanang. Dito'y nga raw, ti kayat ko apaggatangan. Naglisi ka kiti di ka mangbigapakaw. Ay, una yan. Anya nga iti pagbugoong ko ijay si daan mitin ni Badong Kam. Darasam timag na, Jipaut. Agungat nga anggal. Apay ngamin nga agap apura ka, Chip. Papayaban da tayo nga raw. Makapanervyos pa ikit din. Day, papananyaw. Ay, papananta, Chip. Damagumpay lang kanyak. Iji barangay hula. Agap apura kayo mag. Apay nga agap apura ta, Chip. Papayaban da kami ni Uncle ka, una na. Apay nga agap apura kayo amain. Uray ni Maribiriang, agap apura amapan ije barangay haul. Anya ti mapaspasamak. Maribanang! Maray, adda ka! Apay aya, maray. Umayak man la dumawat dito yun iti buguaw. Tagumatang ako madita tirsina ni Maribiriang. Ngam agap apuramot anapan ije barangay haul. When tapinaayaban ida ni Enteng. Uray da kwarog, agap apurada metlaeng ang nagpabarangay haul. Adda ka nung amin nagreklamo akabarangayan. Anya ti reklamo na maray. Adda ka nung nang sukit kadagiti bunga ti manggana. Ay! Amukaw! Amok no asino dyan natakawan iti bunga ti mangga, maray. Asinaw? Ni pari intong. Talaga akanayon da asuksok dalon ti bunga ti manggana. Kasano nga amam? Siyak pa iti ko na maray. Makitkitak amin ang mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Naglaing kan no kasta. Ay sus, ako pa. Amok amin maray. Uray agda magkakanya. Amok pa ya. No asino dagiti adaw ti iduldulin na abugoong ije balay da. Anya, uray dagita, amam? Amok nga ado ti liben mo abugoong maray. So nga ikan na ko. Naglaing ka talaga, maray. Amam amin dagita, bilibakan ka, marituyan. Pinaayaban kayo tag sa sarunod dagiti mataktakawan dito'y barangay tayo. Ay, asino nga ta dagita mataktakawan, kapitan? Kita nyo ata nakablatar amin dita. Awan mo ti madamdamag ko akasta, kapitan. Kwarog. Anggal. Agrunda kayo kadagiti kakadwam atan. Agrunrunda kami anggal. Apay nga ron nga dapay la mataktakawan? Saan ka ngagsaw, Jipaut? Baya masaklang kagsaw. At damat ko maibagak, Chip. Saan nga rodain? Agulimag ka. Ay, agalibtak kayo. Saan lang adagiti tanaw? Ngem uray da kayo akakagawan. Wow, kapitan. No kumanga benta da CCTV tayo dito yung barangay, kapitan. Tapno makita tayo dagiti umayag takaw. Ay, di tanto mga mindamagan kanyak. Amok amin dagita ang mapaspasamak dito'y barangay. Day tamot niya minti paglayngam, ti agsiem. Ngam di mo pa'y masiem no anya ti awan dito'y balay. Kita man day ta? Awanan ti bugoaw. Ay na, di ka din agunget na pinadawatan na ta ni Maribanang. Di ka lagbain, dumawdawat latan tararamidan. Ay, aguray ka, adda nakita ka. Anya day ta? Ay sus, adan samot mang taktakaw ije tricycle ni Kwarog ang nakaparking ije kalsada. Ha? Kita man? Do alalaki dagiday, nay. Ay! Saan damot at taga dito'y dagita? Umay ka, inta anawaan idabadaw. Na,
Tingat aldaw at daw may agtakaw. Ay, sana mabalain. Ay, saan nyo atakawan dahil tricycle ni Kwaraw? Naimbag lakit din, tanakita ni Maritu yang dagiti dua alalaki, amang itaray kuma iti tricycle mo, Kwarog. Nga ro, Dantay. Nagsayata talaga ni Nana Tuyang. Talaga nga awan pilpilin nga oras dagitang agtatakaw Iso nga agyaman ka ni Maritu yang, Kwarog. Unantay. Naibaga kanyak ni Maritu yang, amakit kita na dagiti agtaktakaw dito barangay Tayaw. Naglaing nga talaga ni Nana Tuyang. Wala. Amuna pa'y akanayon amataktakaw tibo nga timangga ni Pari Intong. Mayat sa nga ison sa langan ti alaan tayo apan naka-CCTV ti barangay Ay, unang kail. Mayat day tasing-asing mau. O di tayo makagatang iti CCTV. Nilangan Maritu yang titangdanan tayo nga agbalin a CCTV. Ay mabalin ka di nga istorya am dagiti makit-kita mapanagtakaw dito barangay, Maray. Manipodrugay aging gaita, Kapitan? Amom amin dagita? Ay, sus! Siyakpay! Amok Kapitan! Nakarecord dagita dito'y panunod ko. Nukano, kanuan niya nga oras, anapasama. Yeah. Amok amin dagita. Nalalay ka matan ngam CCTV. Ay, kat siyempre siyakpa! Amom nga rin no asino dagiti agtaktakaw tapno tiliwan tayon. Amok Kapitan! Mabigbig ko ida. Awan nga rin din problema, Maray. Babaan kan ka. Masulbara ti problema tayaw. Halangan nakasyelatan, Kapitan. Bayadan dakmat. Ewin, bayadan da ka. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Badungkaw. Adan igatang may itisidaon may. Saanak pa yan ang lukat nga madakan dito'y sangwanan titirsinak? Ay na maribiryang itayak pailaang dito'y. Parbangon pailaang agsisi makaum. Nang rugikan iti trabahom nga intad ni Kapitan? Ay katun idi pa'y kalman. Kat, ada na si Imon? Wun Maray, adda i-report kaun kin ni Kapitan. Nasayaat no kasta. Nabigbig mo diyag tatakaw? Wun Maray, dua alalaki dagi jay. Hay do kasta. Nasayaat mo. Matiliwdan dagitang agtatakaw. Ay, naglaing kagaya, Marituyang. Natiliw mo tan dagiti agtatakaw, Chip. Iso nga uray santayon nga agrunda. Nga raw. Mayat gayam a CCTV ni Nana Tuyang. Makita namin. Maturog tayo kit din, Chip. Una, saan tayo na mabandog nga grunda? Adu ti matiliw nga agtatakaw, gapukan ni Nana Tuyang. Nasayat mayat, tapno matiliw da amin. Nagmayat ti maturog ko naman. Awan pampanunutan nga agtatakaw. Kahit intadan di tangdan mau. Wan, intudin ni Kapitan. Apay adamdamagam. Da kasayamat no gamagak. Saan ka nga ikan ba daw? Agtrabaho ka mata. Kanya kumangaya trabaho. Ay na, adu di tanu kayat mo. No kasla ako makin ka akasla CCTV iti matana. Ay kat mabalin Agawan nakpailaang mat iti posisyon. Gimatang kamot nga rod ko man iti sidaan ta. Adapay mat nabati asidaan iti kusina. Diyan kaya ti dinangdaan. Makauman. Manungal daw na dayta ti sidaan. Apay ngagreklamo ka. Kat adumat di bugong adinawat ko kin ni Maribanang. Ay, just kiki day. Di mo't lang maibusan dayta buguang. Manok kumamot ati pasidam kanyak. Na, pangalaak ngay kumaiti manok kat awan mo't tarakan mo. Tasadot ka mo. Ay, mapanak man lagan makikaro ba? Mangkitak man itinaima sa sidaan. Ay, nagmayatan tibiyag dagiti tanod mo. Apay ba't dungo? Matmaturog damatan. Nalabsak ida. Ay bayam, tapno agrelax da. Agrelax da? Apay nga agrelax da? Mabambanog da? Agrelax da ata awanan ti agtatakaw dito barangay tayaw. Natiliw aminan gapukan ni Marituyang.
Masiputan na ngamin dagiti agtatakaw. Uray rabi makita na ida. Ay katuan tanalaing ngamin ni Marituyang. Kay nagagat ang mapanmangkita kadagiti matakawan. Ay, katgapo iti dayta, uray si ka, nakarelax ka mutan. Gapo taawanan, ti agtatakaw dito yung barangay tayo. Wala, di mo makita ang nakatugawak, kin agkapkapiak. Isumot lagayam nga uray ni Marikwanang kat sitting pretty latan ijay tersena na. Akas laawan dadanagan na. Nay, Marituyang. Papanan ngay ni pari badong da jiman nayaw. Ay, wang, papanan na nga ta. Kuna na kanya kamapan mangkita iti sidaan. Nagadayo ngayon ti pangkitaan na iti sidaan yaw. Adumot tilakok asidaan. Ada ka asardinas. Ay, surutek sa nusadino ti papanan na. Ay, sige Maray. Ta CCTV ka mo't, surutab ni badong mau. Amangan mo't numapan mangkita iti checks. Ay, wunan niya. Sige, Maray, surutang! Nay, awan mo't tao dito'y balay da. Sapa'y nagadot ti manok da dito'y parangan da. Ay, nagtadakkel Ay, naglakat imang tiliw Ay, gaw atik man di may siya. Patasik timang tiliw. Agora ka. Talyawa man taglawlaw ko no datao. Left and right. Up. Up. Iti daya pa siya. Up. Iti laod pa siya. Iti amyanan pa siya. Iti apagatan pa siya. Oy! Awan tao. Mangtiliwak mangkide iti manok da. Sapay kawitan ti kayat kwa tiliwan. Uy, naglumag. Gamata ako na gastoy. Natiliw ko at agaws. Ay, naglumag Ay, yawid kaon. Awan mo't nakakita kanyak. Ay, nakaon. Urela makasang sangit ang nag-report kanyak yakin kuko iti manok ang natakaw di talaod. Nay, Yes, adamanan dagiti agtatakaw. dadamanin na. Ay, kaano aya sumardang dagita nga agtatakaw. Ang mga ni Marituyang dito ang napasamak. Ay, amuna tae sumot ti CCTV, ako nayaw. Ay nasken akasaritak daw. Pakaibabainan na kitang agtatakaw. Tuyang! Ayan mau! Adaman o kalutwem! Tuyang! Napanan na nga ta. Awan mo't dito'y balay. Ay, napan nga tamanin nagsiaib. Muna ka gayam anak kasangpait ba daw? Rimuar ka mat. Una. Ilutom dito ang manaw. Si Daenta. Diyak kaya't alutun dayta. Apay asahan? Naglumag. Tiniliw mo dayta amanog. Amok tanakitak tinang tiliwam. Kano kasano at tiniliw mo. Ay, psst! Di ka latan nagtagtagaray. Lutom latan. Ay, diyak kayat. Siya kung timang luto, no di mo kayat. Anyalaangan nga iti ibagak no agdamag ni Kapitan. Ay, kat ibagam di mo ammo di mo nakita, kasyay. Di mo kunaan niya isagmakma o timang dungdungo unay kan kang asawa. Dama na nagtatakaw dito yung barangay. Wan nga road chip. Unay mo't daytan. Saan damot langan may ibaws? Pagrundaan da tayo mananyang kail. Sigurado chip. Rinabi man na mapuyat tayaw. Daytan tumot ngamin nga agtatakaw. Nas ka na matiliw day jing agtatakaw. Sino nga tati agtatakaw iti manok kaya? Amam mo ni nanatuyang no asinaw. Nas ka nga ibaganak ni Kapitan tapno matiliw. Napasarunwan manan di pa nagtakaw iti manok, Maray. Sapay dagiti dadakkel ti pilpilyen na. Ay, wen nga rod, Mariberyang. Ngam, ada ka di madlaw mo, Maray.
Anya day tangay, Maray. Saan mat nga agtagtaga rin ni Marituyangan? Apay nga ta? Namin adamdamagak no nakita na diyag tatakaw iti manok. Ngam, sada sumungbat. Nga, apayon? Anya nga tanti mapaspasamak iti CCTV tayaw, ani Marituyan? Ay, aglablabos kan si Kabadong. Pinasinsyaan kan iti naminsan. Iti may kadwa. Ngam, iti may katlaw ngay naramid mo. Saan kan apasinsyaan? Ang lalaki din ayan ni Tuyang. Nananamtag si iti manok iti sa balay. Maraman naman na imas. Saan ko aramanan taamok asaan ko ako kwa? Makamuka nga roda. Siyak ati mang sidano di mo kaya. Si kagayam ti agtaktakaw iti manok paribadong. Nagkuna. Agpabasol ka manin ako na akon. In report na ka ni Marituyang. Ay, Diyos ka. In report na ni Tuyang. Bayadam lang tapno di nakapaibalod ni Kapitan. Ha? Sige. Bayadak lang na. Nagluko kan. Kunam siguro agaputan ni Marituyang ti CCTV. Saan da kan amatiliwan? Ay. Ha? Ulitin pa'y tapot danday ta imam. Tarararararan tantan. Tararararan tantan. Kanta-kanta kamutlaangan ita Mariberian. Yun tanatiliw jag tatakaw iti manok. Nimot gayam badong mo. Ay, jak ko man i-report, Maray. Ang inulit-ulit naman. Iso nga impulong ko akin ni Kapitan. Mayat dayjay nga inaramid mo, Marituyang. Awan kin nabagyan. Awan ti asa-asawa no nagbasol. Pudno day Maray. Ita, nagkarin kanya adinan ulitan. Tano ulitan na pa'y? Ipapulis kaw! At iti kawas mo ginatang ko para kan kadungaw. Ha? Ay na, agyaman naklaunay inteng. Itaman pa'y anapanunot mo nga ikatangan nak iti kawas. Win, amok ngamin akasangay mo ita. Ay. Regalok day takin ka. Ay kunaklakit din no nalipatam. Mabalin ka di mo na malipatan. At to'y pa'y ti surprise ko kan ka. Amok ang magusto ang launay. Ha? Anya ngay dayta? Mabit lang. Agkidam ka talo katak dito imot ko akartam. 1, 2, 3. Ha? Inggatangan nakpay iti cake. Wan ba nang? Katsapay kumata magustuhan dagiti regalaw. Ay maragsakan naklaunay inteng. Gaputa uray lakay kan bakutan. Nagsweet ka lata kanya. Katwin adong. Ala, umay ka man nga rod diti abay ka. Taag selfie taman mat. Apag isaw. Ala. Agsilpi tangag paiso. Iti kasta. Anda litrato ta iti kasangay mo. Umisem ka nga rod Ang di mo iparparang dagiti nagdadakkel ang ipon mo. Ay, nakababain ka dagiti makakita. I-post ko ngamin dahito iti Facebook. Anya? Yay. Ala, smile, inteng. 1, 2, 3. May sapay 1, 2, 3. Ay na, sigurado ang maragsakan dagiti kakabagyanta. No makita dato'y i-post ko a picture ta. Naimbag ka pa yan, tay. Tunggal ka sangay, mau. Igatangan na ka ni Uncle iti cake, mau. Ay, kat, when kwarog.
Maminsan lang, ba't iti makatawan? Ay, nusungbatan na kumamot jay babaeng ar-armak. At da kumamot igat-gatangak iti cake no agkasangay. Ay, katlala, ingam ngamin nga arman Ay, talaga kas na aramida kantay. Adu kami ngamin ngagdat-daton gankwana. Anya? Pudno ti bagbaga kantay. Ay, itay ko pa adeng-deng ti pagsarsaritaan nyo adwa. Saan man aday ta ar-ar mo, ti mapan mo ibagbaga kwarong. Mangat kakit diti kalpasan na, mapan ka di tersina ni kagawad ko anang. Anya tigatanga ki jay angkail. Gumatang ka iti arak. Ang may salang pagsangwan tamit Sana bali, takasangay ni antay. Ay, wow! Nagpintas matan na iti litrato da nanabaan nga impos na iti Facebook na. Nag-sweet da kan ni Kapitan. Nay, Violet. Nakaisam kamutlatan amang kit-kita iti cellphone mau. Kit-kita dito impos ni nanabaan ang alitrato da kan ni Kapitan, nana. Ha? Litrato? Wan, kasangay na nga minidikal man. Nan, kita man. Nagpintas mo ni Maribanang gitakawus na. Ay saus, nagdakkel mo day ta cake na. Wan, nana. Regalo ka nun ni Kapitan Kankwana dagita. Papos-pos da pay mo. Ha? Kunamlan ado ti linoto da. Ha? Pudno mo. Ay na, nanatuyang. Ti ko nayo kitday. Umapal kayo manan. Iso akas ta ti bagbagayaw. Sa anak nga umapal. Labsan ka man langan dito'y laundry shop mo. Ho? Di ko na siguro ni Maribanang. Iso laang ti makabaal agumatang iti nginginaan akawas ken cake iti kasangay na. Ay, apag iso, umadanimatan ti birthday. Nasken nga ado ti lutwag ngam iso, taipos kumot iti Facebook ka. Parikot ko, awan mo't gayam silpon ka. Apa nakarupangit ka mo tanagawad? Marurudak. Ha? Di nakasarsarita. Tanaunag ti pampanunutak. Anya? Ibagam ngamin bareng matulungan ka ano anyaman day ta parikot mo. Ay na dinak matulungan. Gaputa oray may sa apantikan brak. Dinak pa'y maigatangan na pulos. Anyat ibagbagamon. Umapalak nga raw iti impose ni Maribanang iti Facebook alitrato dakin ni Kapitan. Kasjay ka kumamag, ngamsaan mag. Ay katingkag sapula iti panggadam. Tapno makagatang kamat iti anyaman na kayat mau. Napal kalaunay. Nay, da kayo mait na natuyang. Nakapirles kayo Ken, wow. May bagay kada kayo na itakawis nyo Where is the going? Ay na, mapanak ijay ilay kwaraw. Inak man gumatang iti cellphone ka. Ha? You will buy cellphone? Of course. Apay, da kayo laang ayati kabailan nating humatang. Ha? Ay, no. Agdamdamag aklang, mat. Awan mo tibagbagak akasta. Malaar kila kunday ti tricycle mau. Itulod nak ijay ilay. Ang mga agseran di pagkatangak iti kanginaan as cellphone. At kamot cellphone niya gamot tuyang. Kukwam ka di deta? Kit siyempre igamak ayan no saan ko ako kwa. Kahit nangalam ko mga iti inggatang mau. Sapay madlaw ka barbaraw. Siyempre, binatak ko na di alkansyak. Adamot ornong ko 400. Inayon ko di inted mo kanyak atangdan mo. Iso tinapan ko in down iti da iti a cellphone. Anya, kayat mo asawain, hulugan data. 1.18 iti binulan.
6 months to pay. Na, Nangina dayto ngam original. Mas original ngam iti cellphone da maribanang ken marikwanang. no kasta nga raw. Naskay namang sapol kan iti panggadam. Tapno ada pag tinagmaw iti inutang mo a cellphone maw. Ay di mo kunay nasaktag bayad iti data. Nay, si kamat ganyan dito sumungad na natuyang. Na? Ang cellphone man? Ay katuwan na. Apay, da kayo lang ay ati kabailan nati gumatang iti cellphone. Original dayto. Nangingina pa'y angam ti cellphone da maribanang ken kapitan. Ha? Anya? Kat, amom nga ron nga usaranday ta, nana. Ay, iso nga ron nga imayak, tagpaisuro ako makin ka. Nukasano ti agaramid iti Facebook account violate. Disturbo ka dito laundry shop ka. Ay, kita man, nana. Di mo amaw ti agaramid ultimo Facebook account mo. Di anya nga'y sirbina nga original data. No di mo amumat nga usaran. Hey, anya kalakit din ay violate. Kunada nga raw lahat ng bagay natututunan. Sigay, surwan na kitday. Ay na, imay ni nana tuyang dito'y laundry shop ko. Imay nagpaisuraw. No kasano ti agaramid iti Facebook account na. Ha? Apay, Violet, adda cellphone nan. Addan na. Mas daawak nga raw no nangalaan na iti gatang na iti cellphone na. E dinto ta nabiit pay, idi agparparikot iti isaang da. Di ko nana, in-cash na kano ijay ili, di cellphone na. Ngam, kaslajak pa tiyan. Ay, amangan mo't no inutang na. Nasayaat mo't ano inutang na. Iti kasta, adda rason tapno ang trabaho. San lang ada yung maturog ti kukwa unday yung balay da. Nay, antay. Nakaisam kayo umatlata namang kitkita iti silpon niyaw. Ay da, kitkita nga ro dagito impopost ni Marito yang iti Facebook na. Nakita kong dagita, antay. Pasigmat a pinapalangguat timpost na. Amin alutuan na na mas asidaan. Ipost na. Sakit adda kapsyon na. Kunana da kayo lang ngaya ti makagatang itinginginain nga usar kantaraon. Kunana. Ay, na yan. Amumatan ti ugali day jay amarituyang. Sino nga iti patpatamaan na kadagi jay apost na? Ay, kat asino pa'y ngay no saan asyak. Imbaga kanyak ni Marikwanang akas taunay arurud na. Idi impost ko ti litrato mi kanya uncle mo, idi kasangay ko. Ay, unay mo to ni Nana Tuyang. Agkuriman ti dakas nga apal na. Isumot lagaman na ngala iti silpon na. Tapno maipos na amin na mabalin na nga ipalangguan. Hindi. Nagadumot yung dagito yung ginatgatang mo. Sa dinaw, tinangalamit ti kwarta nga yung gatang mo kadagitaw. At dapay kek, kan nakabiga o apansay. Ay nabadong, amumot akasangay ko ita. Maminsan laang mo't iti makatawan. Mas dawag laeng atawan mo't kwarta, ngam nakagatang ka iti cake mo. Ay na nagadumanon adamdamagam. Mala, mapankakit din agpulags. Kalpasan na, umay ka dito'y abay ko, taag selfie taman mag. Anya, tapno adamanan ipos mo, kasta ka de? Ay, kitwan na. Tapno ad-addamanin nga umapal da maribanang ken maribiryang nang runakat nagpintas da ito'y kawiskaw. At nagtuk-tuk-tuk, Tuyang. Dengdenggam lang arodan, di mo pala mapalukatan, mate. Shhh! Ako lima ka. Tapay. Day tayo Bombay ang nagpautang kanyak iti cellphone. Yak ngamin natin nagan iti 2 bulan. Ay na, iso daytan, umay naksingiranan, ngumawan pa'y matpagbayad kaw. Na, rumwar ka, takasaritam.
Makamukay ti biyag mo, tadi ka mat imbaon amapan umutang iti cellphone. Siya kang. Ha? Ay, Dito ba ang bahay ni MGC? Hindi kasi siya nagbayad ng utang niya. ha? Ay, oo. Pasok ka. Nandito siya sa loob ng bahay namin. Nagtatago siya. Kaski ka. Adda manin imay ababae itay. Adda ka no inutang mo 5,000. No jak agbidot, isuday jay tinggatang mo itikay. Kas kadaan niya di tanamakmakan iti birthday. Makamo ka. No di ka nagbayad. Kaswanda ka. Ipakulong da ka. Okay, Sam. Sa bali ti utang mo iti dayta a cellphone. Ita, imotang ka manin iti sa bali a tao. Ay makamo ka. Ikulong da ka, gapo ka dagiti utang mo. Ay napangasim mo ba daw tulungan na. Just ka. Saan ka mat ngayon baon ako nagmanay tap numapan ka umutang? Baka mo ka tibiyag mo, tuyang! Agnakam kan! Pangasim mo Violet, pautangan nak ita. Uray 2,000 laeng, tay advance ko nga ibayad iti utang ka, tapno didak kaswan. Ay, pasensya ka na, natuyang. Ngamawan at talaga may pautang ko ka. Pangasim mo apay, kayat mo aya makaswan ha. Ay, good. Anya, ngay nga rod no kaswanda ka, nana. Husto laeng atap nagnakam ka. Imbag ko man, no nasaya at inangaramatam iti silpon nga inutang mo. Saan mo? Ta inutang mo lang, tapno daw saram apagpalanggwad mo. Awan pa'y sirbimot agayam. Di mo ammo ti mga asay. Ay, awan kuman ti umay agpalpalabakan ka, tapno mabangkrap kasi ka, Violet. Gayam, kunayaw, nana. Kaano pa yan nagbalintang agayam? Sige, pumanaw kayo, dito laundry shop ko. Tama nga no jak makapagtapal kat ipakagat kayo iti aso. Maribanang, pangasim kumamutin pautangan nak. Ay, jak kayat ti makulaong. Ay, awan maipautang ko kan kamare. Iso apasensya kan. Alan amaray, apay, kayat mo ka di amakaswanak. No idi ko mga inutang mo day ta asilpon kat nagsapol kamutan iti panggadam, di awan ko mati problema. Adda ko mapagtintinag mo no bilang. Agpada kayo kini Violet. Awan pa'y sirsirbiyaw, di yu ammo ti mga asay. Gita ka man lagan. Ay, si kapay ti makaungay. Husto mat no ireklamo da ka, tapno agnakam kan. Day talang amin agpalangwad ti amam. Anya pa'y laang tararamidan, tuyang. Ay naba daw pangasim kumamutin rumwar ka ta ibagam nga awanak dito. Ibagam nga danapanak. Just ka. Suruan nak pa yan niya, gulbaw. Badhaw! Makamu ka. Mala, lukatak tiri daw. Paibagak nga daka dito nga glemleman. Ay pangasim adhimor aramidan dayta. Jak kayat ti makulaong. Pangasim ba daw? Marituyang, nakitam jay baro a challenge nga uso ita. Anya challenge dayta, maray. Dagitay ngay impauso dagiti sikat a tiktoker ken artista. Ay, jak pa'y nakita, maray. Ala, ta ipakitak nga rudgan ka. Anya ngay a klase ti challenge dayta, maray. Binagkat mo't di lalaki di babae iti dayta aladawan. Wen maray, sikat dayta a challenge ita. Jay kunada ngay a buhat challenge. Di mo ibagang aramidan nyo mat dayta ken ni Kapitan. Kasta talaga ti planok, maray. Ipadas mi manmad. Anya nga
Ay, daytoy impos da mariba ng aladawan dakin ni Kapitan. Anya kumangay ti bibiyang mo, no da impos da. Couple goals. Kuna naman. Nan, titag man. Day tanay. Kita no sa anak nga kamalay. Kasta, jay ipapauso ti artista ita. Huwanyag pa isaw. Ay, binagkat mo ni pari inting ni Mariba nang iti day taladawan. Ay, badaw. Anya nga tano ipadas tamag. Anya, kat no nagdagsin ka, kasano kumangay abagkatan ka? Manulaang matikilaw. Ay, saan ka mapagkat? Gaputas sikatan a challenge, aramid ang matay. Badaw. Anya mananday ta? Adda nakitak abaro at challenge dito'y Facebook. Sardengan lang man tuyang. Nagsakitan tilapayag ko amang dengdengag kadagita a challenge. Kita ngamin nalaklak ka daytoy. Alan tumakder ka dita, taipadas tamag. Jakayat. Na, apay kumasaan? Iti anya kumaga pa akong agbambanugak. Naimbag kumaa, no adda maala ta akwarta dita katawan Mike. Maminsan lang, Mike. No imbaga kasan, saan tuyang? Di mo man ipapilit ti kayat mau. No awan ti aramidam, maturog ka kitain. Sana kumkomporme tar aramidam. Umayak man mo't makiinistoryakan ka, Maribanang. Sige laang, Maray. Awan mo't dakas na. Ang, apay ngay, akas tatilangam. Ay, naimbag ka pa'y, Maray. Apay akas tatinakunam. Naimbag ka da kayo, Maray. Tanalpasyon kin ni Kapitan Je Uso abuhat challenge. Kahit da kayo ngay kan ni pari badong. Saan pa'y nga ron? Adda manen impose da abaro at challenge. Kit di mi pa'y nalpas je imuna. Ay kasaritam ani pari badong. Di na nga rudmut kayat. Apay kanungay. Ay, kumpormi kano dagita at challenge. Sa maysa, di na kano kayat ti mabandaw. Ay, ni Marikwanang latan ati kasaritam. Taiso pala ang ti partner mo. Ay, nasan amabalin, Maray? Saanan ako pul goals no ni Marikwanang ti Paris ko? De, #kumarigoals kunamlatan Ay, nasigurado asaan nga umanugot ni Marikwanang, Maray. Apay kumasaan ngay? Bisay day di ataaw. Bade, umasidig kamat kanya. Anya manen ayati bagam. Challenge manain? Wun. Naa. Kita no day tingay a challenge ti aramidin ta. Panagkunakit nalaklaka day tuy. Ay nabanugak. Di nagdisturbain. Killjoy kamay ba daw? Nabambanugak nga rod. Apay ayadi mo maawataan. Maminsan lang, mate. Kita da Mariban ang ken Kapitan na aramid da dayto at challenge. Anya ko man na aramid da. Masigurado, anapilitan lang ni pari inting dita. Sige meten aramidin tan. Na, ada ka diswildom dita, ha? Tuyang? Saan nagaputa uso a challenge daytan kat aramidam matan? Kasanaw, no dayta ti pakadisgrasyahan ta. Saan mo't siguro? Nalakalaang mate. Ingkagiti naglutaw. Ilutom dayta pichay. Dayta tisidanta. Warog, umay ka man pay. Apay ka tayo, yan tibanang. Ay, naimbaglaangan tanataymingan ka. Aw, anda ka di paramid yaw. Adda. Siya pa agdardara sa kantay. Ay, ala ka din mabiit laang. Anya nga minti iparamid yaw ay Adda aramidan me a couple challenge ka ni uncle mo. Kat sika ko mati mag-picture kada kami. Ay, wano mang video kada kami kunak kuma. Tapno mabibiit. Sige man langan.
Basta mabiit lang nga. Wen, kwarog. Mabiit laang. Nabannog ako nung. Kumpormi mo dito challenge yun. Nagadunga mo yung ababay. Ay, alakit din. Bagkatin na kon, inte. Itay kayo pa yung video manantay. Awanan tayo ko nakamasapak nagpasintraw. Ay, maminsan pa, kwarog. Ay, kita amot ngamin tapno perfect shot. Kan tapno mayat ti video may. Nala, agawa amot na. Ay, intay, tanay, maladawan ni kwarog, iti papanan na. Nababannog ako. Ay, kasano kumanabannog ka? Kat simple lang, matiip aramid ko kan ka. Nagdagsan ka. Ay, last day to yan, intay. Last day to yan na antay. Awanan ti extension na. Tatalaga naladaw ako ni ti papanak. Wen, kwaraw. At na akong kagawad. Umay ko dagasan di ko na yung nga ipang ityaw. Nasaya at mait. Ang kunakman numasapa ka. Nasapa ako ma. At dapat yung paramid ni antibanang kanyak. Binidyok ida. Anya ti binijum ngay? Di challenge para iti agasawa ka na. Tultuladan nga ni anti ti makitkita na iti fishbawk. Ay naadikan ni Antem iti dayta challenge. Agpadadakan ni Marituyang. Wan nga raw. Diyak man namon wanya ti malala na ijay. Kasla isumutan ti kanayon nga raramidan na. Saan matkit di adakas? May bus mat ti oras da kadagita. Isumutan ti ubrang na. Agpadadakin ni Nanatuyang. Tunggalag istoryada. Dayta challenge na makitkita da ti Facebook. Wano TikTok ti pag-istoryanda. Ay. Apay akas na ti panangkitam kanyak, Tuyang. Sige mo din aramidin ta da ito at challenge. Saan nabalay, tagasawa tamil. Nagdagsin ka nga, Rod. Ay na, 5 seconds lang mo. Agsaga nakakit din. Ta-timer ko da ito camera. Taawan mo timang picture ka data. Kulit ka matin. Ay na, unay ka na ya. No aramidin ta da ito. Saan kan akul kulitan? Sige man layan. Ay na. Thank you, buddy. Taim manugot ka matlaangan. Agawam nga Rodain, takayat kontakita na. Marituyang, anya ti gagaram. Imay kamat dito balay. Adda ipakita ken ka maribanang. Anya day jay. Ay na, naaramid min kin ni badung ko jay may sa challenge maray. Aya. Ay kita man. Help up. Adaw, kita tiladawan may. Ay na. Nag-sweet kayo matin, Maray. Siyempre, Maray. Inton malam, aramidin mi manan jay sumaron no at challenge. Ay katuwan, Maray. Uray da kami kaniinteng. Aramidin minto mat Ayun gaya, Maray. Nakitam jay uso asala ijay tiktaw. Ay, wen Maray. Jay agsasala nga agkukumaray. Wen, day jay Maray. Anyang at ano ipadas naman. Ay, kat mabalin mat Maray. Ang agpraktis tapay nga umuna Tapno mayat abuyhaen. Ayun ang amin Maray. Anyang ay, rogyan taitan. Ay, katuwan Maray. Nay, apay anarabyan ka, Tuyang? Adda ngamin napatid nga inaramid may kin ni Maribanang. Apay? Challenge marain? Wun, jay sikat asala ijay TikTok. Na? Kaya't mo abuyaan ti video may kin ni Maribanang. Ha? Pagan ano kumangay deta, challenge. Mangantagi din. Nakaluto kan. Kung nagluto ka, sakbayanapan kay Jayan da Maribanang. Na, saan pay? Ay, jaski ka. Tay talatan ag TikTok, ag Facebook, tar aramidam. Ala, mabit lang nga rog, tagluto ako.
Ay, ada akong dungaw. Ay, nasayaat mat, Inteng. Anyat inlutom amasida. Mabisina ko. Ay, sa anak pa'y anak kaluto. Napaya saan? Ay, kwa. Ada nga min inaramid may kan ni Marituyang itay. Challenge man eh. Ay, wen. Jay sikat asala jay TikTok kan Facebook. No iday. Picture only. Ita, agraman videos iti TikTok sursurutan yan. Ay, katwan Ay, Kat no adon tinag-react kan nag-comment iti video may kan ni Marituyang. ay masurunak. Ika man gumatang iti tinapay iti tersinan ni kagawat ko anong. Magbisbisin data, di ka pa'y nagluda. Marikwanang, adala kom at tinapay. Adamat, Maray. Ay gumatang akman iti may sa abalkot. Anya klase ti tinapay ti kayat mo, aya. Uray anya ditan. Tadi matinteng ti mangan. Ay saan ang napili day jay? Alan Maray, agawa nga ikarga iti supot. Apay ko ma. Kasla damang kamkamat kan ka. Ay awan mo't kit de. Ang mga numakaungat ni Inteng no agbayagak. Kat tinapay laang ti umay ko gatangan. Ay, nagsapan tumot ngamin ang nagawid. Sa anak pa'y nakaluto. Ang nagawid kit den. Kat nurabi ingaminan. Anya ngamin ayat ay nararamid mo. Saan ka nakalutaw? Kinaramid mi ngamin ka ni Marituyang jay sikat a video iti TikTok. Buyaam to no saan ka abisay? Ay, sa anak ba't ngagbuy-buya iti TikTok? May bus ngamin ti oras ko no kastater aramidan. Nagsapa ka magtan na may diti tersenak, Marituyang. Mabalin ka di nga umuli ak dito'y kayaw, Maray. Dito'y sangwanan ti tersinam. Apay aya? Adda na patig nga aramida. Mala, ipatong ko pa'y laang dito'y cellphone ko dito'y lamisaan mo, Tapno ma-video ak nga umululay. Anya? Di nakpakibyanganin, Maray. Aramidom kit din tirumbang aramidom. Nay, kita ang mga numatnag ka. Wen, Maray, kabaulak daytoy. Awan pagdanagam. Ay, awan basol ko no anda mapasamakin ka. Si Kamot, kabaulak kunak na nga rudan. Adala ang challenge nga ramido. Makamo ka nga rudita. Nay, nanatuyang! Imuli kayo mat dita kayaw! Anya ti araramidan nyo dita! Ay, challenge, kwarog! Ay, kitahin niya o mga numatnag kayo dita. Sapay adayo ti ospital. Si Kamot, sa anak amatnag! Nairwama ko nga umululi iti kayaw, kwarog! Uray na irwam kayaw. Adalat ti panagkamali ako nada. Ay, dadag mo na ya! Una, tama nga nusak man ti kakasya mangitaray kada kayo di ospital. No dadakas ang mapasamak kada kayaw. Marituyang! Awan plano mabumabaditan! Mabitlangan, Maray! Buyaan na ka! Wow, wow, wow! Aw, kabaalam ti kasti asala, Maray! Ay, sos! Kita! Mata mga numat! Ay, kunakon ka! No di kan to mga minagananad! Ay, anay, tilikod ka! Anay ka! Ay, Maray! Maray! Tulungan na katubagdar. Anay! Aramidak ngay! Ay, taray na kaya hospital, Maray. Mabitlang tayo first aid ka pa. Ay, anay ka! Naibaglangan. Na tayo first aid ko dito. Ay, anay! Mabitlang! Ang mga nasalaw mo ni Marituyang ijay dalan, Inteng. Saan mo't ngaminan ngam umay dito balay? Apay, di mo amo tinapasamakan ko na. Anya aya tinapasamakan ko na. Nagkano? Ijay! Ijay dakila kayo ijay sangwanan ti tersinan ni kagawad ko nang. Anya! Hindi ka mamati, ingka kita na ijay balay na. Awan mo timbagak asa anak ang mamate.
Among ka din mo apay nga imuli jay kayaw. Urasan mo adamagain, ibagaklatakan kan. Imulay, tada ka no challenge nga arami din na. Nabuyak nga ron jay video na. Kit, ay na, makapailag, idinatnag. Iswasi ka, agpadunot kan dungaw. Ay, wen, inteng. Ay, isardeng kumatanday ta, challenge. Ay, diyak kaya't mapasama kanyak, tinapasama ka ni Marituyag. Saan mo't bawal no aramidin nyo da kita challenge? Agampilin nyo kumamat di may parbang. Kain saan nga isuti pang runa yun, ta saan kayon single? Andaan kayo nito asawa. Una, nalipatan nga da asawam. Ay, saan ba't, inteng? Ay, sorry, talaga. Jakon ulitan. Aramida ko, dagiti rumbang nga aramidan dito'y balay, sakbay nga ag-challenge ha. Mangan kan tuyang. Agyaman ba daw? Pagkadalam ko madaytan na napasamakan ka. Ay, wan nga road. Dakil tibidot ko. Iso asurya. No ko man nagluto ka, saan aday ta challenge timpang pangrunam? Saan ko man napasamak daytakin ka? Ay, jakmat nga min napupuutan, anaadi kak gaya mag. Manuabula din nakastatinar, aramid mo. Di nakpayan masikasaw. Suray ba daw, saanin maulay? Okay lang, mat nga aramidin nyo dagita at challenge. Ngam aramidin nyo kumapay mat dagita aramidin nyo dito balay. Sana dita challenge ter aramidin nyaw. Mangitunta day tayo ti pakadisgrasyahan nyaw. Saan nagaputa usok at aramidin nyo mat aminayin? Wen, nakapagpanunot akon. Mala, agnganga ka nga rodan, tasubwan ka. Nagyaman na ba daw? Ay na, uray no san may parbang tinararamid ko iti kalabas. Kat maasikaso nakmatlata. Adda kadaramidam no bigat, Marituyang. Apay kaday, marikwanang. Adda ko mapapananta. No saan ka abisi Sa dinaw. Intaman nagpasyar iji bagyaw. Ay na. Pasensya kan maray ngam awan mo't usarag akwarta. Di ka di madanagan. Kasi iti sigod. Siya ko hindi makamoy ti gastusan ta. Pudna humaray. Wun. Kaya't mo ti sumorot. Ay, hitwun amaray. Nasayaat nga ron no kasta. Ni Mariba na ngay, sumurot ka di mag. Busy ka numat. Iso adwa talaangan. Apay nagbayag ka tuyang. Asin lang matimpagatang ko ken ka. Hey. Adda nga min nagsaritaan may kin ni Marijuanang badaw. Anya tinagsaritaan niya. Apay ko mga ibagakin ka ngay. Na! Sige man lang. Ibagakon ken ka tapno awan ti makunkunam kanya. Hey, mapan kami agpasyar ijay bagyaw. Manan? Anya manan? Katno kagap-gapoyo lang iji laon yung nidilunes. Sana bale tas anak mo't nga gastos. Kwarta ni Marijuanang ti usaren may. Agrubwata kaon ba daw? Sa di naman na ti papanam tuyang. Na, imbagak mutken ka idi namin san. Amapan kami ijay bagyo ita. Ay, saan ka mapapan? Na, apay kumasaan. Di nagpagpungtutan. Kaya't mo asawan. Di nakpalubusan. Ha! Mapanaklata. Andan tulagan may kin ni Marijuanang. Makamukan tuyang. Awan deng gamasaaw. Sana bali Adan to pasarabom kanyak. Ibagam lang, no anya ti kayat mo. Tagatangit daw. Ay namaray, pasensya ka no itaaklaeng. Nga may sinirmunan nakpay ni Badungkaw. No kasta, di na kayat sumurot kay je bagyaw? Wan maray. Ay katkasano nga ron ngay. Sumurot aklata. Sa anak amalapdan na yabadong. Kasano nga no makapungtut kan ka.
Saan ba't siguro, Maray? Sige, agrubwat tangaro din. Ay, gumatangak man, Maray. Nay. Pay akas tati kawasyaw. Kan adamat imot yu abag. Marikwanang, marituyang. Agpasyar kami di bagyo, Maray. Sayang nga raw, tadi mo mat kayat ti sumuraw. Ay, wanan niya. Nalipatak nga itagayam amapan kayo, ijay. Ay, pasensya kayon, Saan amabalin asumurutak, taawan ti mga sikaso kadagiti taraken may. Bisi mo't niinteng ija barangay hall. Sayang, Maribanang. Sapay libre ni Marikwanang. Ay, okay lang, Marituyang. Inton maminsan. Ay, agan-anad kayo kan enjoyin nyo ti ipapan nyo ijay bagyo. Kapay nagbayag kakit asidag matitirsi na ni kagawad ko, anak. Saan nga ititirsena ni Marikwanang tinaggatangak? Apa nga? Kat no nakasara, taag out of town dakan ni Marituyang. Aya, Wen, nukasta si murot mo't ni Marituyang kinkwana. wen kunak nga road. Ay, agparikot man ang di paribadong ano kasta. Ay, amumatan ni Marituyang. Nausam iti libre. Kanayon da nga out of town, Wen tani Marikwanang ti aggastos. Amumat, ado ti kwarta ni Marikwanang. Uray libre. Kitaan kumamot ni Marituyang, Imbis at tulungan na ni paribadong, dahil takid na out of town ti pangpangrunan, Kanayon mo na nakasara ti tersina ni kagawad ko anang angkail. Winata kanayon da nga out of town ka ni Marituyang. Ay, sana all. Anya, sana all? Kung magparikutan ni paribadong, gapo iti ka out of town da. Ay, hindi talang tidakas na angkail. Ay, naimbaglangan, tasan akas dyan ni Antim Abanang. Una, tamo ni anti ti responsibilidad na angkail. Nagasatak. Tani Antim, tinakikalay sa akwaraw. Pudnot ako na yung angkail. Napintas kan responsable ni Auntie Banang. Ayan kagayam, kwaro. Ala, umay ka, kapi ka. Ken adain lutok asuman. Oh, makita mangkail. Pagkapianak pa ni Auntie Banang. Hello, Tuyang. Imawagak, takayat ko nga ibaga nga extended ti bakasyon may kin ni Marikwanang. Kung nagmano agawid kaninton bigat. Wan ko mga road. Ngam ko namit ni Marikwanang nga agpasyar kami pa'y ijay La Trinidad inton biga. Kalpasan na, agpasyar kami met ijay Ayanda, ijay Ilocos. Anya? Pasensya kan, badong. Ayo, na yan ti kasta, Tuyang. Kaslamutan ni Marikwanang ti asawam. Anya ka din day tanga ibagbagam. Katuan, mate. Iswa ka na yung tikat kadwam. Sigay, agpakada akaw. Taanda pa'y papanan minton madamdama. Bye! Ay, Tuyang! Ay, na. Inidap na matante cellphone na. At dapat ko maibagak. Anya timbaga ni kabadaw, Maray. Imanugot sumurot ka kanya kay Jay Ilukaws. Tano saan, ikang kay ti pagpletem tauray umunakan nga gawed. Ay saan, Maray? Sumurotakan ka. Kaya't kumatag pasyar ijay Ilukaws. Sigurado ka? Wan, Marikwanang. Saan nga agungat ni kabadaw? Apay ayasang kadamag mo. Saan kunak mo? Wen tadyak kaya't aguraan nak ni kabadong. Saan mapasamak day tamaray? Siya, ti makamukan ka. Sige nga, Rod. Mangan ka matenta mo na ak shower. Sige, Maray. Saan pa'y kadyan nagawid na kagawad ko ng kan Marituyang? Dungo? Ay, saan pa'y mat? Nakasara pa lang ti tersena ni Marikwanang itay limabasak. Manunga aldawan asaan da nagawawid. Ay kat sulitan da ti agbakasyon. Ay, masya na ka ni paribadong.
Apay mat. Nasabat ko din na minsan nga aldaw. Kahit madlaw, ang nagado ti pampanunutin na dungaw. Kas lakip mo tungpay. Ay, no apay mat ngamin asaan nga agawid ni Marituyang. Padasem tuman nga awagan ni Marituyang. Tay pakan mo, di ka sasaan ni Paribadaw. Ang mga nudinaan mo. Nay, da kayo mo't masabat ko dito'y dalan, tata ba daw? Kasla nadagsunday ta kayong awit yu ah. Nadagsin ang may karkarigata. Anya ngay nga raw, awan mo ni Tuya nga katulungak. Ibabayo day ta kayo, tata. Tasya kung timang itulod ejay balayaw. Saan ang jipot? Amang ano, dapat tinapatagalakad mo. Awan, tata. Dita lang barangay hall ti papanak. Tain nakitaan na chip kwarog. Indaki din. Takabailakpay mo tabagkatan da ito. Alakit din, tata. Ibabayo day ta kayo. Tasya kung timang itulod ejay balayaw. Sige man nga rad. Ita, bagkatagaon, tata. May isa, dua, talo. Ay na. Nagdagsan ngagpay so daytoy akayaw, tata. Itikasta nga idadyaw. Saan kayo kuman nga agawit itikastoy? Nuad na kuman ni Tuyang. Pagkudwaan may ngawitan awan mo't nga raw. So ngayon ano siya kun Unak numasapa ka nga umay dito'y barangay hall, Jipaw. Pasensyakan, kapitan. Nasabat ko ngamin ni Tata Badong di tadalan. Isu at tinulungak ang mga wit iti kayaw. Dinakman unulbudan. Pudno ti ibagbagak, kapitan. Kita matilangak. Seryoso ak ang mga ibagbagakan ka. Damagak tuman ni Paribadaw. Nagpaysuti bagbagam. Nasaysaya at mutlaeng, kapitan. Tapno mamati kayo. Masyanak nga rod ka ni Tata Badong. Nakakaasay ti kasasaad na. Pudno ti kunam, Jipot. Isu asika. Inton mga asawa ka. Pilyem to ti asawaan. Apay anapan kanyak ti saritaan, kapitan. Malagip only, Jipot. Narigat ti mailawaan itikas ka ni Marituyang abulakbawl. No agpili ka. Naskan at ti pilyam ket kas iti asawak an ni Banang Dungaw. Amo na ti responsibilidad na. Ay, nakaawid tamot lang nga in Marifanang. Ay, huwag nga rod Ay, nabambanog ako, nay. Oray siyak, maray. Iso nga ibatik pailaang dagito'y daduma akawus ko dito'y tersinam, Sublyak tulatan, maray. Sige laang, maray. Awan parikot iti dayta. Nagyaman ak maray ko, anang. Mala, saan akong agbayag. Agdiritso akon ijay balay, takayat kun kaginana. Sige. Inton maminsan manin, maray ko, anang. Okay. Ingat, maray. Thanks! Ni Matuyang day ta sumungat. Saan ko man napampansinan no kasarita na? I'm home, Batong! Saan nagtagtagalay? Agin bibisi aki niya. Badong! Mangmangag na kaday, Saan naglatangag saaw? Kita ekman nun niya taramidan na. Badong! Adda akon ko na! Adda kalaing Anya kumangay ita. Nairuama kong nyawan kan dito'y balay. Hoy! Di na ka di makita, Apayaya! Di mo ka di makita, busy ak dito'y. Saan ka mailiw kanya? Never! Nairuama ko na kanayon nga awan ka dito'y balay. Wanaw, adan nang isukatam kanya. Sumardeng ka man! Sika lang nga rodan ti bulakbawl. Sika pa'y lang tagkasta-kasta. Apaya dinak matan panpansinan ba daw? Kasla dinak makikita, Pasensya kan. Busy ak. Agpudno ka man kanya.
Adda ka di sa balay a babae iti biyag mau Tilay bagbagam dita. Kababayin ka dagiti karo ba makangag? Nag-out of town naklang kastakan. Ay, tuyang. Saludsudin ka man. No siyakmat nga tatika na yun niya out of town. Maragsakan ka nga ta. Ay di mo man iyaw-awan ti saritaan. Saan mo pa'y asinungbatan ti saludsod ko? Ay kat pasensyakan tuyang. Sorry tuyang. Dakal tinagkurangakan ka. Kasta ay iwan gayam badang. Kanya, out of town kayo manain? Wan, ijay kanu palawan ti papanan mi into next kuna ni Marikwanang. Ay, kasang-sangpot mo pa ilaeng adamanin papanan niya. Kay, awan mo't dakas na no again joyak. Sige. Mapan ka no sa dino ti kayat mo apapanan. Saan ka nalapdan? Saan kan nga agungat? Sanain! Apay ko mga agungita ngay. Dakon kaya tagsaaw. Tawan mo't nat dengdenggam. Kan may isa. Ang mga no ibagam aparparitan ka. Aglisi ka ditan. Tasya akong timang isimpa itinanganan ta. Sanain, siya kaun. Sigurado ka? Wen, nairuama kaun. Umuna ak nga rod amaturugan. Tapno at dapigsak amapan ijay Palawan. Na, no kasta, mapan ka nga raw? Katuan na. Awan mo't dakas na no aging joyak man. Ay na, kasi kamit badong. Day tala out of town ti pang pangro na tasawam. Nay, apay pauli ka. Ha? Ay, kwa. Dalaig na lagip ko. Agawa ak agim pake. Tako na ni Marikwanang masapa kami ita. Umanay mo't siguro ti 5 aparis a kamisita ken pantalon. Ay, nasapa ka mata nagreng. Wan, tapno sanak amala daw, nakababain kin ni Marikwanang. Mala, tulungan ka niya gimpake. Saanun, kabaila. Kaya't mo man no saan tulungan kan. Mabitla tamangalak pa iti pangikargam kadagiti kawis ma. Saanun, kabaila kunakmaut. Ay saan tuyang tulungan ka? Iti kasta, saan ka maladaw? Narigat mo't maladaw ka? Kababain kin ni Marikwanang. Nalpasin. Nakakarton amin ang nyo, Sermaw. Nagadumot tinday ta. May saalawas milaang mat ijay. Kompleton day ta, tuyang. Ingkargak amin ang nyo, Sermo dita. Awanin tinagbati diti balay. Anya? Wen! Mala, agrobwat kan no sa dino ti papanam. Ngam alaam amin ang dagiti, Sermaw. Taore agyan kan ditayan ni Marikwanang. Apay ngay apapanawon na. Wena, tanu ijay kanyag naig. Maramit mo tingay kayat mo. Awana ka namang lapad kan ka. Ay una yan. Apay akasta ka ba daw? Gapaw ta na uma ako ni tikas tangar aramidam. Sana balay. Tulungan ka mangirwar ka dagita o Sermaw. No kayat mau, itulod ka pa ijay ni Marikwanang. Ay saan kumamot akasta Di nakpapanawon dito'y balay. Ay kat, waya-wayaan ka, tuyang. Out of town ka, aging ka iti kayat mau. Saan ka napakibiyangan? Ay nasaan mo't abadong. Ay, sige. Sanak nga rudan sumurot kin ni Marikwanang ijay Palawan. Di nakuman ap-apaan. Ikaray, agbalbaliwa kaun ba daw? Promise, pang-aasem ta di nakpapanawan dito'y balay. Ustaan tamaray. Umay tumanan dito'y tersenak ni Marituyang nga agkatakatawa. Ay, wen nga rod, Maray. Day takat ti pakarurudakken kwa na. Ti panagkatawa na. Kunamlan manglukloko no kasta agkatawa. Kas lamangin insulto kunam Ay, anya nga taaya ti aramidag.
Tapno saanan nga umay agkatakatawa dito tersenak. Tijak kayat kan kuha na. Maabog dagiti customer ko, no kasta nga umay agkatakatawa. Ay kat ibagam asaanin nga umay No ngay mapabainan kat gumura. Ay kat baybay nugumura. Syakto man tidakasan. Amumatan ti ugali na. Ay, Ay, adda malagip ko, Maray. Anya dayta? Saan ka day akaguran ni Marituyang ti mauyaw? Ay wan, pudno dayta. Dayta ti numero 1 adi na kayat. Ay kat uyawam no umay ditoy. Ay wanan niya. Wan, tapno saanin nga agsubsublay. Anya nga tangay ti uyawag kan kuhana. Agpanunot ka pa'y laang. Naga daw ti mabalin nga uyawam kan kuana. Ay, wanan niya. Uyawag to man jay gurong na nakangingisit kan nagkurkursing. Kanjay abot ti agong na nagdadakkel. Kanjay nangisit agugot na. Kanjay nakaing-ingpis abuok na. Kan ti agpurpurpur abuok na. Kanjay karangrangsad adapan na. Nga uray makabadak iti lansa. Dinan marik na. Nga raw. Kastamang gayam taramidag inton umay ditoy. Imbaglakit din tayong palagip mo, Mare. Amay, nanatuyang. Day tamad lang makikakaaruban ter aramidan niyo. Kas ita, adda ka diti laundry shop ko. Katawan mat importante nga ibagam. Ay na, Violet. Diyak kayat ti agtalinaid ijay balay. Nuni badung ko ti kadwak. Anya? Ni apay ngay? Diyak pa'y makakatawa ijay. Kat agkatawa kalata, ano kayat mo? Awan mo't ti katawa ak ijay. Kat, makakatawa ka? No makikakaaruba ka? Ay, katun na. Ay, kaya't naasawang naragsakak no kasangsangop dagiti ko kumaray. No ngay ni badung mo ti kasangsangom, nana. Kasla Biyernes Santo ti aldaw ko. Diyak to pa'y makaisam no jay ropa na ti sangsangwag. Anya? Daytan, sumunga din. At daytaan. Asinaw kagawad. Basta umayon. Ha? Ninanatuyang? Denggam ti pananguyaw ko kan kwa na kwaraw Ha? Uyawam ti kumaray? Ay, kumaray kuwanan. Ay. Tan, di ka pala nakadandanon nga magkatkatawa kan? Anya ti katkatawaam nanatuyang? Ag mauyong sanday ti abakay. Ay. Kitain na kamay sa katawa. Kas lamang lok-loko nga rod. Oy, kumaray! Apay nga katkatawa ka, kunak! Na. Siyak mo't itam ti kitain na sa katawa. Sapay uray na laitangad-tangad di pa nagkatawa na. Anya nga tati nakakatkatawa dito yung rumak. Adalang mo't kamuro dito tuktok ti agong kaw. Ang saan mo't nakakatkatawa tayo tawi. Uray siyak nga raw. Kanya kumati nakakatkatawa dito yung rupak. Sapay sana sumardan. Umanawak man langay. Ay saan? Denggam day to aramidag kang kwan. Anya nga itaramidang. Mare, Marituyang. Na, taimbuilo naman ang tagkatawa. Marituyang! Ang sardan ka pa'y nagkatawa. Tarong spelling day ta pa nagkatawam. Anya? Why na natuyang? Rong spelling agpay suti pa nagkatawam. Na, kasano ang nagbalin arong spelling ti katawa? Aw, kasano kano kagawad. Kasapulan ngay palawag ko. Aw. Why tapno mangag ni nanatuyang? Wrong spelling jay katawam. Madiadenggan Marituyang. Iso abaliwam. Nawatam. Agin lalaing kamanon, marikwanang. Anya nga ginlalay ngay bagbagamay. Pudno matarong spelling.
Talaga arong ispiling na natuyang. Saan nga balikas ti katawan? Aha. Wan, iso nga isardang mo tagkat katawa. Saan mo abagay? Kalkalabanan dakit dahin. Naglaing dan ngay. Pwa, nalalaing dakit dahin ngam iti siya. Pwa. Marituyang, papanam. Nasayat mo, tanasabat ka, maribanang. Ay, Nagdaman-damagakan ka. anya dayta. Imbaga nga men ni Marikwa ng kinikwaraw, arong ispiling ka na ti pa nagkatawa. Imbaga dayta. Wan, ay marurudak nga raw. Kasano ko mga ibagada arong ispiling? Amangan matnupod naw arong ispiling ti pa nagkatawam. Ay namaray, nabaybayag akong nagkatkatawa. Italaang ang ibagada dayta. Ala, denggak man ti pa nagkatawam, maray. Tasyak ti mangibaga no talaga arong ispiling. Sigay maray, denggam. 1, 2, 3, ay! Sige pa'y amare, medyo jak naawatan ka. Sigay, 1, 2, 3, ay! Pigpig sa ambasit, nakapoy. Nakapaw. Sigay, ay! Anya nga itima ko na maray. Maday at talaga. Anya ti kayat mo asawon na maday. Saan la arong spelling, maray? Wrong grammar pay. Una yan no kasta. Ha? Nagbibinaliktad mo dyan. Jakmat balbaliktadon. Iso ati may balakad ko, kat kastoy. Oho, adulamay. Dinakman balabalakadan si Kamaray. Jak kaya ti kasta. Isardeng mon ti agkatawa. Isardeng kaun? Apay ko mga isardeng kungay. Kat iso da ito iti paglaing nga. Ha? Kakaiso na naragsakak no katawa. Wrong spelling nga road. Wrong grammar pay. Ay, awan ti mayat amang dengeg iti wrong spelling nga panagkatawa. Oho, wag papada kayo amain. Apay, imbaga ka din ni Marikwanag nga isardeng mon ti agkatawa. Wan, nakarkaro pa ya? Anya ti imbaga na kan ka? Sa anak kano ama pa nagkatkatawa ijay tirsina na. Oh, agasam ngay day tangay baga na. Nalain ka iti ispilay, di po? Una na. Suruan nakman nga rod iti umisaw nga ispiling iti panagkatawa. Ha? Ay, tila ibagbagamot na natuyang. Mabalin ayamot ti kasta. Ibagbaga nga min dagiti kukumaray akamalay ti panagkatawa. Amangan no kamaling agpaisaw, nana. Lapdandak nga katawa, mabalin ayamot. Ay, saan mat ang mabalin dayta, nana? Amumot asyak di tao asaan nga agbiag no sanak nga katawa. Kat padasam nga men, ti saan nga agkatawa. Uray maminsan laang. Ay, ipatay ko na dayta. Unay mat daytan. Iso amapan ko ida ireklamaw. Pangireklamwam ngay. Ikat ni kapitan na. Sino ko mapay ngay? Ingka nga rudan. Darasam, tanay, agsaran jay barangay hall. Ay sigay, takamakamag! Reklamaw, katimbagadakan ka, dagiti kukumarem. Wan, kapitan. Anya nga timbagada? Inuyaw dak nga raw. Sika, kapitan. Kayat mau nga uyawin da ka? Ay, sana. Sino kumati kayat na mauyaw? Anya aya, ti inuyaw dakan ka? Ti panagkatawak, rung ispiling kanukiday. Itala makangagak iti rung ispiling akatawa. Uray siyak nga raw. Ay amangan mat no uray ti panagkatawa ket rung ispiling. Aywan anya. Ay, ang denggak mo pati panagkatawa. Sigay,
1, 2, 3. Ay! Agure ka, Maray. Stop it! Na! Agure ka. Oh, Sumardeng ka man ijay tengana. ha? Tengah ti katawam. Kasano? Katawa ka. Hey! Oy! Dita, Maray. Ulitin man ijay banda. Sa dinaw. Katawa ka, Oh! talaga ka, Maray. Ayan ti kamalay. Jay litra na, Maray. Aglalaok. Rumbang ko babasit a litra. At padakilang ngamin ti katawam. Ay, una yun ti kastaw. Isuatap no di da kauyawan. Di mo ko na pagsardingan nak matapagkatawaan, kapitan. Apay saan ang mabalin? Matayak nga raw no jak ang katawa. Sukatam nga raw ti padagkatawam, Jay korek a katawa. Saan arong ispiling? Oho. Unay mo't daytan ang panang parigat ko kanya. Imay nagreklamo ni Marituyang ije barangay hall. Ay, imay. Inuyaw ka no. Ay, kasanaw asaan mi nga uyawan, kat manglukloko mat ti panagkatawa na. Imbagak mo't abaliwan na ti panagkatawan na. Ay, no, mabaliwan na. Kasla nga min manglukloko ti panagkatawa na. Iso asaan mi mat asardengan nga uyawan. Ay, malagip ka man. Ang mga no pati panagkatawa kat madimit tayo. Ay, kwaraw! Mamayanggan. Ay, umay ka man tadinggam ti panagkatawak no korek. Ay, dinggam ti katawak ang mga no kamali. Nalakamutin day ta ipaparamid mo kanya kanggal. Sige, agkatawa ka. Oh! Ay. Rugi na pa ilang anggal. Kamalain. Dinggam pa di kurus na. Awan anggal. Kamalya talaga. Silang. Ay, nagloko ka. Katpudnumay. Dahito ba nagkatawak ti kuray? Ay, sige man, dinggak man. Ha? Mayat nagpaiso, Oh. Kas lamang lukloko ngamsaan. Ay, sige man, may. Dinggak pa man. Mayat na talaga. Oh. May sabay. Apay, gay? Ay, ano ka? At nasimurak ang ilaw. Ha? Ay, agure ka. Ay, day kakit nga men. Anya nga men, tiyan aramidin nyo adwa. Kasla problemado ka, may nanatuyang. Iso ka di nga may kamanan di ti laundry shop ka? Si kaman ti uyawunda. No saan nga agsakit tinakam. Asino aya tinanguyaw ken ka, nana? Dagiti do ako kumari ka. Uray ni kapitan, inuyaw nakmo. Anya aya ti kunada? Inuyaw da ti panagkatawak. Adda nang ibaga arong ispiling, rong grammar, adda amin ditan. Kasta aya? Nana? Wen violate, nagaduda nang ibaga. Amom nana, uyawon da ka, tanagalas nga meng, di pa nagkatkatawam. Ure siya tupay, kadyak magustuhan, di pa nagkatkatawam. Ha? Udnomit nga meng. Style ko laang mo't jay kitaak jay tao sa akto katawa. Madi nga ron ti kasta, nana. Awan mo't ti kayat na asawunday jay. No para ken ka, awan. Ngamiti sa bali a tao, maday. Malas ti kasjay nga style ti pa nagkatawa, nana. Iso baliwam. Kasano ko ma? Inayadam samon to pigsaan. Nagrigat mo't day ta nga isursurong violet. Anya kumangay tinarigat di ta, nana. Jak masurutan. Liklikam ti agkatawa, akas lamangin insulto, nanatuyang, tapno saan da ka nga uyawang. Kat anyang hay, Maray. Imay ka din ni Marituyang dito'y tersenam. Saan mo tan? Ngam na pa nagreklamo kan ni kapitan.
Ay, binagaan ni Inteng, asay saya atin na ngamin, di pa nagkatawa na. Kasta mangarod ti ko na ni Kapitan. Ay, uray siyak. Jak maten nakit kita arimwar iti balayda. Mabain siguro Siguro, Mare, mabainan ni Maritoyan. Nanatuyang, umay ka. Suruan ka iti umno pa nagkatawa. Amukaw, saanin ang masapul asurwan nak? Nasayaat nga ron no kasta, nana. Ngam, addaman madlaw ko. Italaang ang makita ka arumwar di tabalayaw. Nagpraktisak nga ron nga agkatawa iti umnaw. Ay, papanan yung ay. Di tatersina ni Marikwanang, ipangagkuman kan kuana da iti umnaw a panagkatawa. Ado ti customer ko, Mare, di mo idabogan, babaan timma di pa nagkatawam. Si kakit dimut, denggam to'y panagkatawak, Maray. Ay. Ako taman tangiwat mo, Maray. Kasla kan tamat kong nakatawam. Adamat tununan. Ay, makaparagsak adenggang. Saan ka day, Maray? Kasla kayat ko tagsala, Iti kasta pa nagkatawa, Maray. Sige, mampay. Sigay. Mayat Aw, wrong spelling ka di, ay. Saanan, Maray? Mayatan, adenggan.